IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Batad ni Sangguniang Kabataan Federation President iti probinsya ani Honorable Eldritz Biernes kaaduan nga agtutubo diti probinsya ket ti kurso nga agrikultura ti alalaenda. No pay kasta kinuna ni Biernes sa agtultuloy latay ti panagmonitor da ken panangtutok da iti agtutubo tapno maipaayan dagitoy iti adupay a programa a makatulong iti panagadal da. Hindi talaga farmers, agriculture talaga unang kaduan pilpilyan ng kurso. Kabayatan na imunan ngayon batad ni Atty. Saul Lasso, Chairman ti Committee on Education, agagam ti Junta Provincial nga amendaran ti scholarship program tapno may palawa pay daytoy kan adado nga estudyante ti matulungan. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.